жатамындар экен. Келдер, келдер. Баратын. Ханаби. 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 Дек, чада не. Қаруларыңды алдыңдар да, жа, нелер ұрлайк. Эй, мәсе, анау. Байтсалардың ашу керек. Ака, монстр тракторды аласын. Давайте сіз мені, сіз менің мен күтіп отырмын. Сендерді күтін деп тұр маған жақта. Қайдасың сен? Көрінбейсің не ақада. А, сөз сөз. Жүрмін ол жақта. Екі партиядан шолайын. Но кішкене қиындау екен управлениесі. Колесолар андай вертикально не істейді бар ғой. Нені алсайшы, анау шат мотоциклда болсайшы, ат не дейді не тұрмын? Жоқ, апрессорым жоқ, мына жақта мына машинада угон жаса деп тұр ғой. Сары машина мен алдым, сарын. Жүр кет. Мен не бір мына полицияларға ұсталып. Қиын екен. Ойбай, ойбай. Сен қайдасың астан? Шығып кеттің ба? Не, мен шығар жердім не? Жоқ, білмеймін мен. Мен шығар жердім ғой. Мен қашып жатырмын. Полицияларын ұсталып. Дождитесь угона сэсгуач. А, на үшіншісін күтіп отырмыз. А я үшіншісін. Угон те сэсгуач, ну сэсгуач жоқ қой сол енеңді ұрайынды. Барсай шалында тұр ғой. Жоқ, мен полициядан қашуым керек қой, түсініп отырсың ба? Бізде қашып отырық қой. Неге қашу керексің полициядан? Полиция білмеймін ғой, мен ашылмай жатыр ғой нелер. Картадан қайда екенін ешкім көрінбей жатыр ма? Полициядан қашып. Қайдасың? Е, ар жақта ғой, қойыңды алып кетейік. Тұр ғой, біреуі тұр ғой, соны алсаңыз. Сен қайтып жасап отырсың ба? Мына чада дұрыс болмады ма? Жаңағы спортқа адамды болды. Мен. Қайдасың? Шығарайын деп едім, бірақ бір минут күтіп кетті. Біреуін алу керек қой, қайдасың? Әй, сен жүрған ба? Мен көрініп тұрмын ба? Әй, әй, көріп тұрсың. Әй, мынау полициялар дайба өле салшы. Өле салған мен біздің кезім. Бір жизнім бар, короче. Бір жизнім. Қайдасың? Сол, мына көбейіп кетті, вертолеттармен көбейіп кетті. Отырсай маған жүр кет. Жоқ отырш, екен апарып тұрын, мен қасында. Кен. Кені көрмей тұрмын. Мінем. Все, е, маған әдемі келдім. Бәде өзім шок болып тұрмын ғой. Экспресс мына не деп келеді ғой. Я тут дейді ғой, не сияқты такси дейді, өйтіп келеді. Қайдасыңдар? Деп дүрістен келді ғой. Ойбай, ана дұрыс дұрыс. Не, енді алыпсың ба қашынан бар. Төртеу, төрт жаққан. Управлениесін мұнша емес па? Ана ақ нен ал асты. Мен көмектесіп отырмын саған. Қай машинаң? Мына ақ тұр ғой, скватч, соны ал. Пока мен тазалай берейін метрді. Жаман зегірдің ғой. Суға зегірген жоқ не? Кет, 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 қаш. Қаш, езімді полиция істейін. Өлем қазір, ойбай. Уничтож транспорт дейді. Жаңа жүру керек пе? Жоқ, ана қызыл меткімен белгіленіп тұр, соларды өлтіреміз машина жүр. Жоямыз. Мен жаққа барамын. Мен аэропорт жақтарға сынаватырмын сіз жоқ. Мен ана жақындасың ғой. Ей, сол мен ғой, сол мен ғой сөйтіп қаратқан. Бір супраны неттім. Көзін жойып мен басқа жаққа бармайсыз. Мынақтай бір үш рет па сөйтіп қажы и радарда көрініп тұрады. Иә, иә, көздеріңе түскендерін нете берсеңдерші. Іздей беріңдер, жарылады көзі. Мына машина жарылмайды ғой да, бірақ анауын жарса. Дұрыс кірмей мен былай бармын ғой.
қиын екен де мынау управление. Қиын ғой. Не? Бай, ой, бай. Мам, мына жақта талпа машина тұр ғой, мұрш-мұршып кетем біз. Айама. Бұл айнала береді екен, бір жақсы жер. Озыр жоқ. Симонның заданиясы ма? Иә. Сондай да Симон алаяқ. Сен орындап бер. А, иә. Білем де жалпы. Йо, маш. Ей, ойбай мен, өлім деп отырмын. Сен жарыш күшін. Полицейлер меше етеді деген ба? Жаман күшілетін. Ел тұр ғой сен жақта бір машина, е? Сен басын? А, біреуін жарыс еді, біреу қалды. Мене салшы, тез, тез. Жардым. Ой, бі. Мені атып ұстады. Жардым. Мен сквашым қайда? Ой, өлмеңдер шеге. Вообще өлмеңдер. Болмайды өлуге. Команда жоған. Жүзіңіз оқын. Осына ойнап оның. Сен гитамен бранжет. Мен мәшінем қайда? А, ана. Йо-мая. Қаш-қаш. Ой, атып отырмын. Бір машина алып танам. Оны что ждет, чаржиш? Ты тағы да шығады, по-моему. Давай, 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 мін, ратный, ратный, мін, тез. Енді машина қалып көрмей тұрмын мен, көріп түсіндім мен. Жоқ. Жасында үстінде емес пе? Мына бага не дейміз пе? Гараж емес пе? Гараж екен. Иә, гараж болады. Қалай кіреміз ол жаққа? Ашық тұр емес пе? А, ол бензиннің ішіне кіріп, бензинді алып жарып не істейсіңдер, күйдіресіңдер. Мен ауыр кіріп шықса атсы. Кішкене ауыз ашық қана. Да? Бензинім ба, дейді, өте өресіңдер. Баста. Мал деген. Бұл сұтта ұсан алмашты. Кәмен крем онда ішіне. Кір деймін. Бензин мен тазалап тұрамыз. Бензин қайда? Бензин? Жауып тұрамыз. Бензин картада көрініп тұр ғой. Ар жақтағысын алмай, мен жақтағысын алмай. Артына үйтіп отырған қайдасың артта? Баратын. Мынау бір жардың. Кішкентай адам. Жардың ба? Бітті ғой онда. Нешеу қалды сонда? Ай-ай-ай-ай! Мен өлсем көп бітеді миссияңыз. Аға шықты ғой. Атпыса шығын. Мен құлап қалдым. Қаштық па енді? Басқасына бар екен. Кет. Иә, кет. Абайлаңдар, не өлмеңдер, өлмеуге тырысыңдар. Кетіп басқаларына бар екен. Сен шеткісіне бар, мен ортаңғысына барамын шон. Мүрген. Давай. Мен бұрыламыз. Ортаңғысына бар бір. А, машина нормально жүріп қояды екен негізі. Мощн жүреді еще мықты. Тырнауасында екі аяқ жүрген көтермей ма? Жоқ көтермей. Екі аяқпен келіп баратын ба? А, мына еще жүреді екен машина артында. Мә, жарды. Жол таңдамайды. Еба, мына жақта да не? Мына жақта көп машина. Окей. Е, мужисын кайфы. Қатар мен тұрды, үшеу қатар мен тұрды. Ойбай, милиция күнді жар жүріп көшейін құлап.
Мен де баратырмын, біз қосылам. Кір-кір, қасына. Ішіне кіру керек па, гаражды. На жердесің ба? А, міне қатарынан тұрған. Пальцар, мен кеватыр. Ақыр жатыр. Айналып кеткенсің. Оба алайын, мерседестер. Давай, жара өрмек болады. Атсайым асты, сен дед. Бастарына алсай, бастарын. Айда, ай, машина. Ай, бау, естім. Саған баратыр. Қашындар, қашындар. Ещё, кажется, стю керек, пальцы арқашу керек. Жүр, кет, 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 к
келген, тез әкен арқа. Үлгересің ба, үлгересің, көрме. Уф. Кетіп жүр. Мен көпірді ақтау ұрыл. Нар білет бізді өтірік бұрлат ана жолдыра. Кетіп жүр. Өйтші жоқ ұрыл. Өйтен қаш, өйтен қаш. Қайда, қайда? Қаш, ұрыл, секір. Екі жақтан қазір. Полицер, жанып кетті ма? Болды, пальца болды, қаштық пальцадан. Мә, мен атыс, жаным, жаман азам, кәс қыпы. Болды пальцада, жоқ. Менде бір. Енді алғыр тізде жүр. Болды мен, қашып өттім. Қа, мені бір әйк ататын болса, о, болды, толды. Тағы қалды, о. Лестер жандап барам, көмектем екен екересін. Рестер? Лестер, Лестер. Көмекспейдім. Понизить уровень, не, можно сказать. Қашып кеттім. Өттің ба, болма? Пальца артын жоқ па? Пальца жоқ менде. Тағы пальца пайда болды. Жаңа? Жынды мама, пальца қайтып пайда болды. Бұрыды еш жүрген жоқсың ба, сұлтайын. Бас жүр ма, вайни база кіріп кеттім ма? Күйдірген ол. Бұл кеттім енді полиция. Адам болтар дейіз жермен ауайлың. Иттен наварот бұраттың ғой. Атынан ғой бұраттың. Полициядан қашылатын да қазір просто көрмей қасын. Мен жолдамын келетін. Болтарды өлтіруге қорқып. Артынан қалмайды екен е, полиция. Қалмайды ғой. Абайла күсет нөрген мен ақпас, көрістен қалып, мүсек бөлме, тегізге түсіп қаласың ақпа. Тегізге түсе, болып жоқты. Оо, красавчик. Ана мосттан бар ғой, тегізге түсіп қалмаң жеге, абайлан. Мхм. Ақпа тегізге түсіндер задание провалина. Машындарың жүрмей қалады. Албыз мұнан машинаны бір жаққа барып тұрған керекпіз. Ойбай, тасты көрмей қалма, аунап кетті ғой. Симонның гаражына ғой деймін. Докидің ғой. Докиға. Заданиесі жасаған күнде үш жаққа бару керек машина. Петруга ол жаман машинасы алып сата ма несі? Ол деген сата. Керек өп шық қой. Ұрланған машинер сата береді. Ұрланған машина сата. Документін өзгертеді. Барадым, барадым. Анадан теңізге құлап кетсең жаман сияқты. Теңіздің несін қарыш, әдемі, динамикасы. Прикол болып қарам. Місте правильно болып қарам. Еп, бақыт жерде. Аста, аста, аста. Ема,
Неге қою керек екен ғой? Ана үшінші болды, миссия орындалды. Не пройдем, теперь қанша бердіңдер? 3000 доллар алдық қой. 3100 доллар. Зарплата Симон берген. Нормально береді екен? Көрдің ба, сразу әкеледі да, и сразу сата береді да, басқа елге, көрдің ба?